Da·ode ino anga jingjang maraka chu RX half bottle-o chi brangpako ra·e i·angoa. Da·ode Sadia Rani anga da·o quarter-o chi brangpako ra·e i·angoa. Da·ode Metab Chandi anga ia beer bottle, janigni boro bottle inggipako ra·e i·angoa. Hai, rimchaksoa na·simang sakantiko, da·o angni gitalgipa video-ona mo, da·o anga na·simangna nikseng mandani jumang nikgipa, inggipani gimin na·simang video-ko ra·baenga. Ia jumang bia ong·ode, ua Gambegre by-election-ni bidingo ong·gen mo. Bia jumang nikbe bia ong·ode, indiba tol·ong ong·ode nangjawa, indiba tol·ong ong·ode, iani gimin jumang nikgijako nika ine mingna bia banaisa tol·ong ong·ode nangjawa, indiba nikbe bia ong·ode, ua tik-tak tango anga bini jumang aganani ja·mano anga piatgen mo. Hai na·simang knae nibo anga. Mijatamo anga jumang nika. Anga da·o ikon aganatna am·enga. Nimna ia angni jumang nikgipade jumangcha chingni songode bia ka·ongana. Da·ode songni nokni manderang agana, ia bia ka·ode mikka pakba na·an manderangko nitim nirokbo, aro dal·a raka sokbaoba na·an respect ka·bo ne, na·an rude ka·dilbo ine dononga angko jumangchade. Ina a·am ong·aigenba, nimina. Da·ode mahari ma·drang gimikan sokbatokjok. Da·ode ino anga Madam Chandiba i·bongana, chingni songona biaonan. Da·ode Jingjang Marakba i·bonganakon. Da·ode Sadia Raniba i·bongana. Da·ode isongko salam ka·emina, asongotemina. Bia ka·ani adita bisongming golpoani ja·mano bia ka·ani somoi ong·jok nina. Da·ode jumangsa sukna bia ka·gipa name ma·man bajajok angaba. Da·ode hai, mi on·tok ong·jok gimiknan. Hai, na·a ia nang·ni rodrigiparangko na·aba mi on·bojok nina. Ina anga rimangmin hai, madam. Gimikan asong apsan charimbo. Maharina do man·jok. Nimna bisongko rimangoa da·ode jaksu man·emingna an·tangtangni namnika bijakrangko ra·e i·angoa. Da·ode ino anga Jingjang Maraka chu RX half bottle-o chi brangpako ra·e i·angoa. Da·ode Sadia Rani anga da·o quarter-o chi brangpako ra·e i·angoa. Da·ode Metab Chandi anga ia beer bottle, janigni boro bottle inggipako ra·e i·angoa. Ina anga jumangsa agan man·onga. Aya, na·songde indike mar solman gri badike chi bottle-rang ia dal·gipa manderangna na·songa biap indike taria, maina glass-rangko ra·ija, ine ka·cha man·o nodrang namchikdang dakgipako. Ine bisong agana, mama, iade gimikan bottle-rangkon jakkalongaba, maharirangnaba bottle-on chi brae on·aria ine inonga. Indakode nigrik nigrikemina, ia manderangna roatrimbo namchikrang. Chi bon·changode, cha ringa su ong·ja. Nimna agan man·onga. Ino anga Sadia Raniba, am donganba ia, nimna quarter bottle-ni, bottle-ko mesokenga. Amba, da·o Jingjang Marakba, am, ia dongaronga, nina. Da·ode ina ia Metab Chandina, amar napana chi ro·ata ine aganoa. Am ian donga, angabade gapa, nimna. Da·ode biaba kuli mesokenga. Ina iarangko mi cha·ako nitime dongmitingo, angko saksa mande i·bagale agana. E mama, da·o sakgni candidate i·batapade. Sadrang hai, ine angba injok. Ra wata taribita hat, na·an respect ka·aibo nina. Ine iange nioa, tringkra batming, jirikmingko nikia. Saheb na·songba i·bani, niwe, ja·man chapajok chingade nina. Hai, na·songba naprimarbojok. Nigimna icha da·sio Metab Chandiba i·bajok, Sadia Raniba. Aro Jingjang Marakba bisong bije ichan mi chongjok, bisong haida bona pronok. Hai na·songba apsan apsan golpona skangbani jumangcha anga rime ra·ang man·onga. Ino anga da·ode Metab Chandi, Sadia Rani, Jingjang Marakde cha·mantokjokna, jumangchade. Ina bisongba jaksujok. Ino anga mi bijakrang talo indike on·onga. Tringkra batba ra·jok, da·ode jiriba ra·jok. Ino anga angko agana, mama, na man·a nigija rimbaria. Bijak bon·changjok nina. Aya. Jumangsa inan ka·cha man·onga. Bon·a aro bon·jakba mande jaksumona kingking man·a nong ni dongoia nimna. Jumangsaba an·tangni jonggipa gritang dakgiparangko nugipa namchitarangko arrest ka·giparangko ka·cha man·onga. Indikemina da·ode andi smak changbarijok bisongko ka·cha kari. Smak amgrim anga angni burina angni jikgipana aganonga. Hai buri, angni mijalo jumangcha nikbaa. Mai dakani hai Metab Chandiba i·baa, Jingjang Marakba i·baa, aro Sadia Raniba i·baa. Da·ode ini gisepon chu bottle-oha chiko on·a. Iade medap chandide beer botol, boro botolko ra·anga. Ia jingjang marakde half botolko ra·anga. Sadia ranide quarterko ra·anga. Te·ba jiriong chengkapatongna jaksuari ran·dakta bijak bon·changa. Mujakani hai, jumangkoba aichakba jijokade nimna jikna anga agane dongamo. Ino mudakani, maja dakani jumangkoba aija, aiparangna aganbo jumang piongkan, nimna na buriba. Walni chakatgalebna, angsa tungcha wal sinamni angna, nangsa tu jumang nikana, jumangcha biak ong·ona, name tali sing·imna, nangsa tu chiangimna, nadi namba kal·a, sing·ni bida nina, sadiba walni da·si bibi, babibi angni nokona. Mutakako sadu na jumang nika, nimna apsankon anga bina agan on·jok. Ino bia agano sadua, namgijani dongja. Iade nambarni ha, til nambarni ha. Morning kal·noma, de·on kal·noma. Iade mande bang·ade 8. Te·ba na·ade 6, 68, 86, pikrikri anange, nina. Sadu indakode 20ko on·ata, ara ini na, nimna nan. Angan, dangaba, pokatinko, alokate 20ko on·ata. Da·o nikseng mandani, ada nikseng mandani, jumang aganako na·simang knangahabomo, mai dakgipa jumangko nikaha. Ian, bini aganani miksonganiko anga, bia nikbebegenchim ong·ode joke katjaone, jumang nikbebe ong·ode, ia ada nikseng mandani jumang nika ong·ode. Indiba nikgija bia tol·aiaha ong·ode, indiba nangejawa. Uni gimin anga da·o bini jumangko piatna, maina til namba niba ong·ja, je niba ong·ja, uade Alex-ni mikkang ong·ani gimin Alex-na nika. Bia auna re·baa miksonganide, biani miksonganide uan constituency mo. Gambegre constituency. Ia area. Iako bia ka·ani miksongani mo, biani. Aro ianona sokbagiparangde, uano sokbaenggipa da·o jekon miksonge aganachim, Sarjingjang, Madam Sadiarani aro Madam Metap Chandi aro uni ja·mano sokbaha Angjong Sengkrabak aro Jerry bisong sokba ine aganenga. Indegimina ua ada nikseng mandako na·a ia biapo gimikko nirokemina na·a cha·ringaniko arrange ka·bo ine aganenga. Haida bia saksa paltina kam ka·gipa ong·akonmo. Uni gimin biaba iano nirokna nangako aka. Uni gimin bisong ra·angengaha, maiko cha·na bisong rimna bangengaha, jensalo bisong ia an·tangtang candidate ong·a, bisong candidate mo, ua Gambegre by-election-o, Gambegre constituency-ni bisong candidate-rang ong·a. Indegimina bisongko iano dongpana gita, sokgipa sokna gita mongsonggipa ong·emina candidate ong·emina bisongko okamaha, bisong nomination ka·aha. Indegimina election ong·gen. Ia constituency, ia biao bisong sokgipa ong·gen, cha·gen. Bisong chi ringna ra·bitanggipani miksongani Sarjingjangara RS half botolko biara ra·anga ine agana. Madam Sadiaraniara quarterko, juni quarterko ra·anga ine agana. Aro Madam Metap Chandiara beer botol, buru botolko ra·anga ine aganamo. Chu botolni miksonganide Alex ina bisongni sku ding·animo. Bisongna tension ong·ani sku ding·ani. Jeni gimin, ia bi·jakni gimin. Bi·jak, bisong bi·jak sualengon, bi·jakko cha·engon, je bi·jakko bisong cha·genchim, ian bisongni tangka paisani satani ong·gen. Beben, tangka bisio paisa bisong satgen, Sarjingjangde matchotangaha, an·tangni palkode matchotjok cha·jok. Sadiaraniba matchotjok cha·jok. Aro Metap Chandiba cha·jok, matchotjok. Ja·mano bon·chotao, Angjong Sengkrabat ming Jerry mingde, bi·jak chu·ongjajok. Mo, bi·jak chu·ongjajok, madiken, bisongni bi·jak, bisongni musla, ba tangka paisa, bisongni manderangna chu·onga gita on·na man·janaba donga bisong. Maina bisongara independent-osa aro an·tangtangsa create ka·emingna, an·tangtangsa skiemingna, gisiko nangnik man·chaemingna bisongara chalkatgipa ong·ani gimin, bisongade bilgri, tangka paisa darangniba guide dongja, backup dongja. Uni gimin haida chu·onga gita bisong an·tangtangni paltangkon matchotdatjanaba donga. matchote cha·na man·janaba dongamo. Ian, indiba, Madam Hetapchandi, Madam Sadhiarani, Sir Jingjang bisongde an·tangtangna chu·onga gita booking dongmanjok, backup dongmanjok bisongde. Uni gimin an·tangtangni paltangkode matchote cha·na man·a, paltangkodemo. An·tangni mande tangnade chu·onga gita bisongara sualna gita man·a. Alex-ni somoio. Ian half botol, quarter botol, bur botolni miksonganiara Sir Jingjangna bate Madam Sadhiarani kumi bate man·gen bini botolrangko. Gambegre area-niko botolrangko kumi bate man·gen. Aro Madam Hetapchandina bate kumi bate Sir Jingjang man·gen. Bia half botolko, RS half botolko ra·anga. Uni gimin batgipa botolrang haida Madam Hetapchandi buru botolko man·naba donga. Mo, ia kakket ong·o ong·ode. Ian teer number-naba ong·ja, jinaba ong·ja. Ian Sadhiarani quarter botol, ian kumi bate vote man·genkon. Uchide bad bangkide Angjong Sengkrabat aro Jerry Ma·angnade an·chingde uarangkode, bisongde experience ine dongaibajok. Experience-na bisongde an·tangtangko nadobaenga ine chanchiaibajokmo. Indiba bilakgipa party-rang ua ge·gittam ununi botolrangko, buru botolko man·ade Madam Hetapchandi man·genkon angni ia jumangko miksonge chanchiatani gita. Haida na·simang, na·a NPP-ni mande, na·a support ka·ani aganaba donga. Indiba angade iani miksonganikode mamingkoba aganja. Ia miksonganiko ada Nikseng Mandasa aganataha, bini jumangsa, ia jumangni miksonganikosa anga pi·atenga, angni katta ong·ja. Uni gimin miksongani, haida ia ong·bebegenchim ong·ode, na·song kakketan ong·ako ine aganebajok, ong·ja ong·ode, haichala ua Nikseng Manda inggipan jumang tol·ahaia ine chanchiaibajok. Ong·genma ong·jawama, na·song an·tangtangba haida jumang pi·ronggiparang, na·song observe ka·e niaibajok mo. Haida ong·naba donga, ong·janaba donga. Angni miksonganiko angade aganatengjok. Indiba Alex-na ong·genchim ong·ode, Alex, bia jumang niktel ong·ode ua Alex-na nikane. Ada Nikseng Manda jumang nika ong·ode, Alex-na ong·gen, na·song tol·aniba nibo. Indiba jumang nikgijakoba haida saniba maska Alex-ni mikkangna nikmikmakaia ong·ode, iako gumikmakaia ong·ode. Iade nangnijawa, angni kattamingba, ukode angkoba na·songba indinha saie roaigenokmo. Hai, ian angni miksonge, angni chanchiemna rim·chipatani gitade, na·simang Alex-no result-o niaibojok. Angaba angni miksonganiko aganatenga, ong·gen ong·jama haida. Na·simangba pi·ronggiparang ong·ode, bini jumangko pi·ataibo, mai dakgipa ong·gen, ia kosanmo. Ian angni kattade.